Shalom adik-adik, berjumpa kembali dengan kakak-kakak sekolah minggu. Sebelum kita mulai ibadah adik-adik, kita bangkit berdiri, kita puji Tuhan terlebih dahulu. Hari ini harinya Tuhan. Hari ini, hari ini, harinya Tuhan, harinya Tuhan. Mari kita, mari kita bersukaria, bersukaria. Hari ini harinya Tuhan. Mari kita bersukaria. Hari ini, hari ini harinya Tuhan. Sadari on, sadari on, hari ni Tuhan, hari ni Tuhan. Beta hita, beta hita marlas ni roha, marlas ni roha. Sadari on hari ni Tuhan, beta hita marlas ni roha. Sadari on, sadari on hari ni Tuhan. Baca kitab suci. Baca kitab suci, doa tiap hari, doa tiap hari, doa tiap hari. Baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh. Glory, haleluya. Baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Lului hamu harajaon ni Debata. Lului hamu harajaon ni Debata, rap dohot hatigoranna, tambahononna ma on be tu hamu. Haleluya, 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 haleluya. Kita akan mulai ibadah kita. Sebelum kita mulai, kita akan bernyanyi Metmet Au On. Metmet Au On, paias rohangku, sasada Ho Jesus, donganku tongtong. Amin. Adik-adik, siapkan buku ende dan Bibelnya ya anak-anak. Dan jangan lupa persembahannya ditaruh di dalam amplop dan berikan kepada orang tua. Tamulai ma parmingguanta, marende ma hita sian Buku Endenta nomor 10 ayat 1. Hupuji Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Rap mandok ma hita: Asi ma roham, ale Debata, mida ahu pardosa on. Amen. Marende muse hita sian Buku Endenta nomor 648 ayat 1. Patikta di minggunta sadari on, i ma patik palimahon. Ingkon pasangaphonmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Rap ma hita mandok: Ale Tuhan, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende muse hita sian Buku Endenta nomor 467 ayat 1. Rap mandok ma hita: Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Amen. Epistel kita pada minggu ini diambil dari Titus 3 ayat 5. Titus 3 ayat 5. Rap manjaha ma hita. Ndada ala ni ulaonta hatigoran umbaen na dipalua Ibana hita. Tung sian asi ni rohana do marhitehite pandidion, pangulahion tubu dohot marhitehite Tondi Porbadia na paimbaruon i. Rap ma hita mandok: Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende muse hita sian Buku Endenta nomor 464 ayat 1. Tahatindangkon ma haporseaonta i, martangiang ma hita. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panghuhumon ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i, pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manghuhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot hangoluan na so ra suda. Amen. Marende muse hita sian Buku Endenta nomor 549 ayat 1. Tingtingta di sadari on, minggu depan kita berbahasa Indonesia ya, adik-adik. Jangan lupa dipersiapkan Alkitab dengan Kidung Jemaatnya. Kemudian persembahannya dititipkan ke orang tua kita agar disampaikan dan dibawa ke gereja. Terima kasih. Marende muse hita sian Buku Endenta nomor 690 ayat 1. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan pada hari ini, kita berdoa. Yuk, dilipat tangannya, tutup mata. Jangan ada yang ganggu-ganggu temannya lagi ya. Yuk, semuanya kita berdoa, ikutin kakak dalam hati masing-masing. Allah Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga yang mulia, terima kasih Tuhan untuk berkat-Mu pada pagi hari ini. Engkau memperbolehkan kami untuk menikmati hari ini dengan baik. Bapa, kami akan mendengarkan firman-Mu. Buka mata hati kami agar kami dapat mendengarkan firman-Mu dengan baik. Berfirmanlah Allah, kami siap mendengarkan. Amin. Shalom, selamat hari Minggu semuanya. Selamat pagi, udah pada mandi belum ini? Udah pada makan? Yuk, sekarang kita akan mendengarkan firman Tuhan yang diambil dari Ulaon ni angka Apostel, disiapin Bibelnya. Ulaon ni angka Apostel 1, ayat yang ke-12 sampai ke-14. Kita baca di bahasa Batak, nanti kakak akan baca lagi di bahasa Indonesia biar adik-adik paham ya. Oke. Ulaon ni angka Apostel 1, ayat 2, ayat ni yang 12 sahat tu 14. Dung i mulak ma nasida tu huta Jerusalem sian dolok na margoar Dolok Jetun, na jonok tu Jerusalem, na hadalanan di ari Sabat do daonna. Jadi dung sahat, nangkok ma nasida tu bilut parginjangan parmianna nasida, i ma si Petrus, si Johannes, si Jakobus dohot si Andreas, si Pilippus dohot si Tomas, si Bartolomeus dohot si Mateus, si Jakobus anak ni si Alpeus, dohot si Simon Silotes dohot si Judas anak ni si Jakobus. Angka i do saluhutna mandadati martangiang sian sada ni roha nasida, rap dohot angka parompuan dohot si Maria, ina ni Jesus, ro di angka anggina i. Sekarang kita baca yang di bahasa Indonesianya ya. Kisah Para Rasul 1 ayat 12 sampai yang ke-14. Rasul-rasul menanti-nanti. Maka kembalilah rasul-rasul itu ke Yerusalem dari bukit yang disebut Bukit Zaitun, yang hanya seperjalanan Sabat jauhnya dari Yerusalem. Setelah mereka tiba di kota, naiklah mereka ke ruangan atas, tempat mereka menumpang. Mereka itu ialah Petrus dan Yohanes, Yakobus dan Andreas, Filipus dan Tomas, Bartolomeus dan Matias, Yakobus bin Alfeus, dan Simon orang Zelot, dan Yudas bin Yakobus. Mereka semua bertekun dengan sehati dalam doa bersama-sama dengan beberapa perempuan serta Maria, ibu Yesus, dan dengan saudara-saudara Yesus. Oke, di sini kakak mau tanya dulu, siapa yang tadi bangun langsung ngecek HP? Siapa yang lupa berdoa? Hayo. Siapa yang tadi mau makan juga lupa berdoa? Kak, kok berdoa itu penting banget sih? Gitu ya. Kenapa sih kita harus berdoa setiap apa pun yang kita lakukan? Nah, sekarang kakak mau ajak adik-adik semua, kita tutup hidung selama 10 detik. Coba ya, yuk. Nanti kakak hitung, tapi kalian nggak boleh buka mulut sama sekali ya. Coba ya. Yuk, kakak juga tutup hidung nih. Sambil kakak hitung, kita semua tutup hidung ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Hah, kakak aja sesak napas loh, tutup hidung. Ya, berarti kalau misalnya kita nggak bernafas itu susah ya, Kak, ya? Sesak ya? Iya, kalau misalnya kita nggak bernafas itu, kita nggak bisa melakukan apa pun aktivitas kita. Sama seperti doa. Doa itu adalah nafas untuk orang yang percaya. Kalau kita nggak berdoa, kita tuh serasa kurang gitu. Serasa ada yang mengganjal kalau misalnya kita tidak berdoa. Kalau misalnya, kalau kita berdoa setiap bangun tidur, berarti kita bersyukur kepada Tuhan. Tuhan juga senang sama anak-anak Tuhan yang mengingatnya setiap apa pun yang dilakukan. Sama seperti lagu HKBP ya, Mars HKBP. Bertekun di dalam doa, belajar, dan bekerja. Nah, seperti itulah yang Tuhan inginkan dalam kita. Apa pun yang kita lakukan, apa pun yang kita inginkan, Tuhan mau kita berdoa dengan tulus, dengan keinginan yang paling dalam. Misalnya kita pingin sesuatu nih, kita berdoa sama Tuhan. Niscaya Tuhan akan mendengarkan dan mempermudah kita untuk mendapatkannya. Amin. Amin. Yuk, sekarang sebelum kita tutup firman ini dengan berdoa, kakak mau ajak semuanya bernyanyi lagu Lipatlah Tangan. Tahu ya lagunya ya? Yuk, semuanya. Lipatlah tangan, tutup mata. Kami mau berdoa pada Tuhan. Yuk, mari kita berdoa. Allah Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga yang mulia, terima kasih Tuhan atas firman-Mu pada hari ini yang mengajarkan kami untuk bertekun di dalam doa. Bapa, kiranya kami anak-anak sekolah minggu dapat mendengarkan firman-Mu, biarlah itu bertumbuh dalam hati kami dan dapat kami lakukan dalam kehidupan kami. Ampunilah dosa kesalahan kami, Tuhan. Di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, kami telah berdoa. Amin. Marende ma hita sian Buku Endenta nomor 547 ayat 1. Jongjong ma hita sudena. Martamiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho, ala dohot dakdanak dijangkon Ho tu harajaonmu. Dison hupapungu hami peleannami, sai jalo ma i bahen hasangapon di goarmu. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Horas.